Kabiri shafi m-bɔŋɔ n-chɛ o, mhm, kabiri shafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ, mhm, n-chɛ o, kabiri shafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ n-chɛ o, mhm, kabiri shafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ, mhm, n-chɛ o, kabiri shafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. N yuri je tuma, m mi na yurilim ŋɔ, dunia ŋɔ shɛli n-kani ni tooi waligi ti. N yuri je tuma, n suhiri a mi, miri ka di zaŋ ma zali sochira. N suhu ŋɔ bi di tuya ka di malila shaafe, n naan yooi li ka a nya yurilim shɛli ni mali tira. Dunia ŋɔ nyama doo n-kani, ka man na yɛn yu o ti paagi a n yura. Ti Shafi ŋɔ n-chɛ o, mhm, kabiri shafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Firigima bɛ niŋbu o bɛ ku tooi zaŋ napari n-ti jɛtuma n kanna. Firigima! Jatu. A nyɛ ni yina yiri shɛli ŋɔ maa ni yiri ŋɔ n ti yɛn labina ka n ʒi jɛtuma o zuɣu n kuna bee ka o ʒi n zuɣu n kuli o yiŋa. Mani n ku be tiŋgbɔŋ ŋɔ n-ti gu a la, man paɣa nti simsi ni bɛ zaŋ ti jɛtuma. Jɛtuma nyɛ ŋun tiŋgbɔŋ ŋɔ ni. Alaafee. Alaafee ka pa alaafee. Yɛtɔɣ shɛli ka n wum ka kana nti bɔh a nya. Yɛtɔɣa? N wumya ni bɛ zaŋla paɣ naa n-ti je tuma. Kɔhi, a saɣim n suhu pam. Ni yirina nya a shɛm maa, n suhu saɣimya pam. Suhusaɣiŋgu na bela nyaaŋa. Yɛtɔɣa maa, di nyɛla yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. Di nyɛla yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. Suhusaɣiŋgu bela nyaaŋa. Di na bela nyaaŋa. Suhusaɣiŋgu dini yɛn be nyaaŋa. Ka chɛ yɛtɔɣa shɛli din niŋ ŋɔ ŋuna yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ŋun yɛla maa, o bi ŋmaai ʒiri. M be je tuma ŋuna ŋun mini m be paɣa naa yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna di lan ka sɔɣisinli. M bi nya ya ŋɔ bibili so ŋun beni ka bi mi m be je tuma mini m be paɣa naa yɛtɔɣa. Bɛ daa miliya di ku chɛ kpe ni kpe. To, di zuɣu di dii kpuɣi li ka di nyɛ taali oo, ka taali n-nyɛ li, daliri maa m-bala. A min o yuuya pam, amaa ka yi daliri n-nyɛ li. N ŋɔya yɛtɔɣa maa di nyɛla yɛlimaŋli. N bɔri ni a nyɛ ni kpuɣi takɔb shɛli ŋɔ, takɔb shɛli maa di ti yɛn lu tiŋa shee ka ŋma je tuma zuɣu. Je tuma ŋun zuɣu? Shee ka ŋma o zuɣu. M bɔri ni a baŋ ma ni ku arzichi shɛli n niŋ paɣa naani ka ti nyɛla n samyoo m-bɔŋɔ. Ka naɣilim pala ya ŋɔ gumbindili. Yi nyɛla ya ŋɔ gumbindili mini jɛtuma ti n wuhi taba dabilim ka bɛ ya paɣaba ka chɛ dabba. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, dali nyɛla a ku ariziki niŋ m biɛli maa ni. Tɔ amaa a yɛn ni a naɣila a pala ya ŋɔ gumbindigu maa. Ti gba mi nyɛla ya ŋɔ gumbindisi ka ya ŋɔ gunsarisi n-nyɛ ti. Di yi pirinla o mini m be je tuma yurilim zuɣu, ka a yɛn ŋma m be je tuma zuɣu, a zuɣu n-yɛn ŋma ka m be je tuma zuɣu. To m bɔri ni m baŋsim ka a baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ, a ni yɛn yi ŋmaligi kpe ŋɔ, je tuma shee ka n yɛn bo. A bi yɛli Ni wuhi o ka o baŋ. A bi yɛli yɛlimaŋli. Ni shiri ku ku arizichi shɛli n-niŋ paɣ naa ni, ka di ti nyɛla n samyu. Du chɛli kpini kpe ŋɔ ni n yina ka bɛ niriba, o ba ni o ba ni o ma, ka bɛ ti baŋ ka bɛ zaŋ o ti ma. A yoli mi ka m be je tuma mi bɔri yom ka yina ti di zuɣu di ka taali shɛli, amaa yɛli ni a ŋma m be je tuma zuɣu maa ka yɛlimaŋli ka a yɛli maa. To noo yi bi nyura, o kpaari bahira. To a nya ti ni no so ŋun nyu ŋɔ, o pala ŋun yɛn kpaai bahi. Din beni m-bala, a yi baŋ ni doo nya, to nyin tummi tuun shɛli a ni nyuri. M be na pari mini m be je tuma. Ma ni daa nya bɛ yurilim maa mini bɛ biɛhigu maa ni chani shɛm. Paai ka m be zaŋ jina ti yina ti sani n-deegi m be na pari maa, di niŋ ma lahiʒibisi pam. Yaa nyaɣisa di tu ni di nyɛ n daadam ka a beni ka mali yaa ka che m be zaŋ jina ni zaŋ yɛl shɛli deegi maa. Di niŋ ma lahiʒibisi ka baai ma yɛli. Ka m be ŋun yɛri bɛ ni yɛli shɛm. Man yaa ŋun na ʒini dari shɛli kam ka di pahi. A yi ku mali yaa ŋuna hal kpe naan kara ka di chaɣ yi. Dinzuɣu yaa ŋuna di na ʒini gaji. Naawuni ku tim so ka di yaa. Di chɛ ban yaa maa ni be shɛm. Bɛ malila dabiɛm. Pumpɔŋɔ ka wala ka ti ku yɛri ka nya? Naawuni zuɣu ka n di yaa zɛrim mali ma pam. Nyama, n daa yi nya m be zanjina ni chana, n niŋgbuna zaaha kul kpimi, ka n kul suhiri Naawuni ni m be zanjina ti ku taɣi ma zali nya ni o bɔri ma ka o ti chaŋ ti fala so paɣa ni o lɛbi o paɣa. Di zuɣu biɛrim mali ma ŋun pam. Ti maani ya maa ŋun di shaawara. Yim yɛri yɛla ni biɛrim mali ma pam kaman zaŋ li fali ka ʒiya maa. Bɛ yaa maa ni be shɛm maa yaa, zuŋɔ yɛtɔɣa ti ku m-be kpɛŋŋɔ maa. Ti yi yaari ti bi mi ŋun be mɔri ŋɔ ni, o yi chaŋ ti yɛli bɛ yaa maa ni be shɛm maa bɛ liriti na. Yim yɛri yɛla ni ka ti tooi kɔŋ ti kɔŋ. Gafara. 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 Ka n ba gushɛ hali An kpɛla bi nyaba. N bi nyaba kaman boli boli hali n bi wum Ah, bi ku chɛla kpɛ diri fiila ka yi sambani. Chaɣa n yuli duu ŋɔ ni. To din ŋɔ ni ka ka chɛ ma ma boli ba ma hali n bi wum ni bi Ma. Bɛ je tuma ka. Mba. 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 Anyo. Ŋuni m-be napɔɣu ni maa? Napɔɣu ni? Mba, m be je tuma ka. Ai, wula nɔhi maa, nɔhi maa ka a. Amin. Na. Bayo ma be wa. Jin be ya. Yawa je tuma ba. Babu shɛli n deei chaŋla deei mɔɣukulu ka yɛn deei n dolina ti deei pɔhim. Mɔɣukulu? Ɛɛn birigila mɔɣukulu la. A nyɛ yaa deei jɛtuba a pumpɔŋɔ din pa ʒiya ŋɔ maa a bɔrimi a loma la kuugi dama a bi loma kuugi wula gubɔɣu m-bi ŋubi Nasara bɔhim bi nyu. Guli, guli din saɣi guya, a chaŋ ŋubili. Nasara din saɣi nasara, a chaŋ nyuli. A nyɛ bɛ. Ni ti pa kpalim zɔrila dabiɛm. A dama ka o ba ni ti kpa kpa n-zɔrila dabiɛm yɛtɔɣ shɛli din ka ŋɔ maa na. Ihi, ni ti kpa ti pa kpa n-zɔrila dabiɛm yɛtɔɣ shɛli din ka ŋɔ. Babu shee na n-deei suhigu. Di chaɣi di niŋ a kaman di chɛ ka di muɣis a domi n kanna ti puhiri a maa zuɣu. A yɛn ti nir pini ka Naawuni bi zali ka taali n-nyɛ li. Dagbaŋ mi yɛli ni a yi bo nam ka bi nya, a bi jɛri so niŋ ŋun leeri nam maa. Nabia bi jɛri so zaɣisiri nam. Bɛ mi yi leei nam ka a bi nya li, a bi jɛri so, a suhirila Naawuni. Ba shɛli ka a din ti n-ti yi pɔhim. M ba Bushɛna ka daa bi lee dɔɣi bia. Ka daa kuli Ka daa binshɛɣu yi ku lan tooi niŋ a biɛhigu puuni. Di zuɣu ka n napari zuɣu ka n niŋdi ŋɔ maa. A mi di lihi ni m bi nya napari maa zuɣu kaman ka di nyɛ taali, ka taali n-nyɛ li. A kpaŋ amaŋa yaa n-gari m mini a zaasa. Di zuɣu di chɛ ka n niŋdi ŋɔ maa kaman ka di bi niŋdi a nyaɣisim. Chɛ a suhu piɛla. Ɛhɛɛn, man bee n-zaŋ a labi, a leela m ba maa, ka a mi leegi m ma. Di zuɣu n ku tooi zaŋ ya labi. Ka daa paɣa maa zuɣu ka n daa mi. Di zuɣu ka taali n-nyɛ li. To ka ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti bi lahi mi. Dama nyin maŋmaŋ ni nyɛ li zuɣu ka mali yɛm zuɣu, a baŋla a bɛ a ni mali yɛm zuɣu, a di yɛn tɛhirila a suhu ni yɛtɔɣ shɛŋa. To, Naawuni dee Naawuni ni deei suhigu a yɛltɔɣa ŋɔ maa di niŋ dee pali n-nyɛ li di zuɣu nyin deei ʒini ti kuŋ gbuni Naawuni ŋun chɛ ka di puhi vari man ni kuli mali shɛm zaa ni n zaŋ ti m-bala to din lan niŋ man deei bini ŋɔ nyɛla ŋun yɛli ni ka naan ku lan dɔɣi bia bia ŋuna n-na dɔɣi pam Naawuni yiko ni n-ti bi dɔɣi dee paɣa zuɣu to amaa Naawuni ni chɛ paɣa biɛri ka n zaŋ o n zaŋ lala bia maa n-vugi sangali Naawuni mali li Hoowa! Ya Bɔkshɛ di niŋ chɛ ka m paɣa doli na kana yiŋ ti bɛ nti kpuɣi kawana ŋɔ na. Fatima. Fatima nti kpuɣi kawana kawana n zaŋ kawana zali ka o zaŋ na din niŋ kukɔɣu nyina. Naawuni deei suhigu. Nini Fati a mi ni ti ko yɛn ka ti gu kpɛ duu ka kpaŋ a maŋ hali ti luɣisi ti yina duu. Wula? Nyin daŋ mi yili o nyaŋ sokam. Ka o kpɛma wa a ni daŋ boli o a ma maa di saɣiya ka a mi gbali yɛl o ka a ti boli ma. Kaman ko dimsi maa. A bi mali, a bi mali. M be je tuma ʒila dɔɣu na. Ma dɔɣu ŋɔ n-lu kui ka sani n-wum ka guui kpe duu. O bɔri o bi ʒiri bulo kuna. Kpalila ka o daŋ kuli lihi hali ti o ʒi dɔɣu na maa dee ti mi ti ni ninni. Wa o dihi tibisi. Tuuna amiliya maa biɛɣu ni kuli neei n nyarila dabisili maa biɛɣu maa ni ku neei je tuma bi yɛri ti shɛli a mi gba bi booni o ʒini di bɔhigu o ni mali shi shɛli zaŋ kpa di polo To ma ŋun ni ʒiya maa bɔhimo je tuma Amiliya maa saha ni lee ku paari maa, dini ka a yɛli? Ba, man mali n shiri ni nyɛ shɛli domi batandali maa ni ti ni daa kpuɣi kawan shɛli la, maa daa ni yihi kawan kpalaŋ zaŋ zali. Di zuɣu n daa yihi kawan kpalaŋ maa zali ni ti ni daa din chɛ baa maa ni shinkaafa maa gba, ma kpalinsi ata ka di daa niŋ. Di zuɣu n zaŋ kpalinsi ayi maa ti ya bi waali. Binkɔbigu mi gba n-daya ka she nɛma. Din ŋuna ŋun shiri naagi o shiri zaa. Din ku kpalim kpalim la paɣaba maa amiliya maa o polo laɣ shɛli ni yɛn bo n-ti o o mi na bi kana. Di zuɣu o yi kana ka n lee bo o. Ai din mahi suhi. Gba laɣiri. Di zuɣu a mini ma shiri n-kpalim maa. Ai man gba shiri bia domin daa bo kpaligu zuna ti deei n bia mi na yi o deei o tam. Ehe. A nya o ka a mini yɛn na ka kpaligu beni bɔ n-lan kpalim. To je tuma yɛltɔɣa n-ni tɛhiri ma, dama a suna maa ŋuna a ni daa zaŋ ni tiri ma, maa daa mali ma saawara. To je tuma mi ni zaŋ o yɛltɔɣa shɛli ti ti ni yɛlli kam o gba naai ŋɔ maa, n tɛhi ma ŋuna maa man ŋuna bi bi lahi zaŋ mi biɛhi kuya kuni kom maa tiŋa maa ninni. Maa man pun naai yɛlli kam zaasa man polo ŋɔ ŋuna. Yɛltɔɣa muɣisirili kani maa wumiya. To din ŋuna din kuli niŋ ka shili naa ŋɔ maa ŋuna. Yɛlli kam kpim maa. Di kpim maa amaa din lee beni nyɛla yaa ka a chɛ o chaŋ yɛli di kukuo naa. Ihi. A teei ma teebu. O chaŋ yɛli kukuo naa di pala ti ni ti di zarigi. Ka gaya a yi tooi tibili yaa ni o yɛli n biɛli maa wumiya ni dabisili maa ma dabisili maa ma tiŋgbaa maa gba wum a gba gbaai dabisili maa chibi viɛnyɛla to a chaŋ nyin yɛli ŋɔ maa wumiya n yɛli ŋɔ. Yi mana ba. Naa yan bɛ viɛliŋ kpama maa bɛ wula ka yi ʒi ni taba naa na. Ni gɔrim. E doo maa ka yaa bɔri ka kana maa yo. Je tuma. No yan ka bɔri ka kana maa. Oi. To. Gafariya, gafariya. Amin, amin. Pumpɔŋ ka je tuma pa nyɛ paɣa. Napari ŋun daa beni mili mili pam. Hali a kuli ku bela mɛɛ mɛɛ ŋɔ. Bɛ hali a bi kpahi ni o ni be shɛm maa. Man bi bɔri yɛltɔɣa. Paɣa Naawuni Man kuli je chɛ ma yɛltɔɣa, man je vuri. Man je vuri. Di chaŋ mina yaa zabi. Ti ku chaŋ shaitaani ka di lu m mina. Napari ni ʒe ŋun ka saha ka n suhuri a gbaagu. O da ti lala ma o yuuri pam. Ŋumbɔŋɔ lihimi o ni chani gaɣinli gaɣinli shɛm nana wala. Ka o ni chani gaɣinli gaɣinli shɛm ka zaya kiti ŋɔ maa ka lala ka bɛ bɔri m bo yi nam zuliya gari yi daŋ ni yi ku wum nyaɣisim. Ka bɛ kuli fatimi, bɛ fatimi ka zaŋ ŋumbɔŋɔ maa deei n-zaŋ niŋ ti shɛm. Maa suhu bi gbaag o. Pupiligili biɛrim. Suhu bi gbaag o. Naawuni zuɣu paɣa ŋɔ o nina kum ni o nina bi ne. Tɛrigu bia ku n ʒiya ŋɔ kiti ŋɔ ka yɛn bi lihi nyɛ o ka lihiri nyɛri napari napari n daa bɛ shɛm ŋɔ maa o daa naan tooi ʒi garawaa tɛrigu. Din kana maa n kamina ni ti ti yuli ka ti chaŋ ti da ti binyahari maa. Mi yɛn dala binyɛra shɛm so bɔni bɔ ka yɛn da. N beli ŋun ni diri shɛli di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli man yɛla mi yaa na bipuɣinsi n-nyɛ ti di bi tu ni ti yɛn niŋ binshɛɣu ka zɔri dabiɛm n yaa ku kaanila binyɛr shɛŋa din tu ni ti ti niŋ maa m ba je tuma ti yɛn dala chinchin maŋli ka tom daa nyingokɔriti ni bansi hali ni bipuɣinsi maa bɛ yɛn niŋ ti kamani ti dundɔŋ maa ni ti malila namdi shɛli ti ni dara to din nim zuɣu ka ti kana maa ka mali ti yɛn yihi ti ba maa o gba mali o hachi shɛli ti ni yɛn yihi ti o ti dundɔŋ maa ni to di zuɣu ka ti ku yɛli ti kana ti yɛla ka n biɛli yɛli ni ŋun ŋuna saha shɛli kamani ku yɛli ni ʒi molo mi ni o yɛn yɛla mali to ti chaŋ ka ti ti yɛlo di yi pa laa ti yi bi yɛli di ti yɛn ŋmanila chɔɣinsi bee vi to dini n-ku tahi ti na buya mi Mali ŋuna a bi kali naagi. Ai buya man mi lahi nyɛ ŋun yɛltɔɣa. Ti yɛn dala shinkaafa boliga. Boliga maa mi bɛ kɔhirimi Tamale daani kɔbisita ni pihinu la ka da kamantoosi kunkɔna ni dini maa ka dali bini pishi ka ti yɛn dali dama nayili yɛltɔɣa ka da ka chaɣ bi tam kpaligu ka da binyɛra ti ni haai kuɣusi na ti zaŋ zali sambani maa ni ka bo lunsi laɣa para ni nyɛ shɛli. Ni taapooli. Ni taapooli. Oi, n shiri tamya tambu ka ti yɛli. To, tabbata ka yin kpahim maa yaa di di zaa ŋɔ Allah ka n ku yɛn bɔri ti nya ka di niŋ li zaa. N bi je tuma n ba yɛli ti ni ti di nahim to amaa din ku nyɛ hachi ka ti yihiri maa amaŋmaŋ ni ku tɛha gbaai shɛm ti ni kala yɛltɔɣa shɛŋa maa din ku tu ni a gba niŋ shɛm. Kpahim ka laɣa shɛli yɛn saɣi A gba yi ku kpahim di bindara maa ni nyɛ shɛm maa m-bo laɣiri maa ti ti. Nyama, ni bini pipia kom mi o ni ti yɛn zaŋ shɛli yi duu maa. Wa teebu ka a teei ŋɔ. Man tamla di yɛla. Ka m ma naan ku boli. A ni nyɛ o ni yɛli shɛm binshɛɣu kam ni m ma naan ku boli yaɣa m ma yɛn nyɛli boli. Paɣa sɔɔ, paɣa sɔɔ. Di ka taali ni bo million dibanu ni ti nya. Di pɔra. Di pɔra. Pɔri. Ni niŋ million dibanu di ku saɣi. Ka di nyɛla de o mini o yiŋnim yɛla m-bala bee man a vuya amiliya ŋɔ ti zaa nuu pahila lala laɣiri maa ni. Yi zaa yɛtɔɣa ka n yɛli ba. Oi! Lala vuhi amiliya yɛtɔɣa ba. N-ti guli ba la. To, ti na tamla di yɛla. Ka di guli ba di guli ba a tin kana ti yɛri ka a gɔn niŋ ni ti di niŋ di ŋmanila kaman di Tinim nyɛ ninvuɣ ti yɛn yoya. deela laɣiri maa chaŋ ti dila. N gba je tuma di ku tooi Ti niŋ. bee n nahima yaa ma yɛn sɔhimi ya ka a di ku bo miliɔn pinaanu ti ti. Pinaanu. Chɛ ka n tin ya pia. Dim suɣili. Dim suɣili. Din ku niŋ ka n biɛli gba yɛli ma, man ni ka chɛ miliɔn Ti pinaanu zaŋ maa a zaŋ laɣ shɛli na ti ti ma, ti zaŋ li paai ninkura maa bɛ ni buta pam. Amaŋmaŋ mi nayili yɛtɔɣa. To di pa taali, ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, chamiya n-daa bo chaŋ ŋɔ maa ni kana ni deei ni zaŋ laɣiri maa ti o ka o zaŋ ti ti nya. Amaa o ku zaŋ shɛli na yin deemiya yaa, dama miisim maa beni, paɣa yɛn sɔɣil o. Amaa a lee chɛrimi ka di ni tooi da ti ni kali binshɛŋa maa Din bala. da, din da, chɛ a so ʒiya din da. To, nyama, a buya amiliya nɛma gba zaa n gɔn suri daba. Ɛɛn, n ni diri a buya amiliya nima di niŋ daba ayi. N nyingokɔriti mini n chinchini. Yɛlim yɛn dali. Man chinchini ŋuna n zaŋmi ti n biɛli ni o bo di zuɣu yaa n chɛ kaman bi yɛri di yɛtɔɣa maa. Gbaan ya yi shaawara. A niriba maa jɛra bin ka liɣiri o. Man maa nyɛ shɛli ni ti tiba. Ka chɛ liɣiri maa kani. Kani laɣiri. Ai ka ti ku lan chaŋ bee wula? Bee o yɛn zaŋla laɣiri maa? Miliɔn pina di ka yɛn nyɛ laɣiri. Gafara! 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 Mejato! Gafara! Gafara! Ŋuni m-bala? Naa, yin be ŋɔ. Alaafee. M be laafee. Alaafee ka ti kana ŋɔ. N wumda. M be laafee dini suhu. N ni kamina ni n ti pahi a suhuri ka a chani taali pam ŋɔ ka che m mi ni a di wahala pam n zuɣu dama n zuɣu a chɛla paɣiba ka bi bɔba ka yi bɛ yɛla ni ka di ti kana shɛm maa di zuɣu a mi mi m ba ni ku zaŋ ma zali luɣ shɛli polo n ku tooi yiɣisi li di zuɣu n ni kamina ni n ti paai a ka a chani taali pam. Bana a mi ni yurilim bee wahala shɛli ni di a zuɣu di ka ŋmali ka a mi ni yurilim di daa nyɛla zaɣ yini Nyini n-daa nyɛ ŋun gbubi li. Dimbɔŋɔ zaa ka a nini bi tiɣi. Tɔ sandani maa n-diya. Dama a yɛla ni a ba n-zaŋ a zali zaashee domin ninkurigu maa da alibarika n-deegi a sandaani maa. N-deei a. M malila suhupiɛlli lahibali shɛli ni n-kani. Di nyɛ dini n sani. Din niŋ ka a deegi n sandaani maa m-bɔŋɔ n-tuzo m-bala maa a mi ni alikauli shɛli daafaŋ kam mini a sunsuuni ka di nyɛ sɔɣisinli. Ka n yɛn che ka a zaŋ tuzo maa ka ŋun lee kuni a ni bɔri tuun shɛli ka di la ŋun lee tum. Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛla ni wahala diri biɛhigu di ka kpaliŋ na. N niŋ yɛda a ni nya binshɛɣu alikauli shɛm nina ni daa pali maa n kuri n na lan ka paɣa. Luŋa bihi n-kpaai lu bɛ noli ni. Bihi bi kpaai lu. Mali bɔŋɔ ŋuna a bi deegi n sandaani. Sandaani maa n deeya. N beni man gba di pun bi kpuɣi. Ai! Din nyɛ yɛla man gba man gba pun malila m ma ŋun beni o. Ai! Ka n doli ni yɛri maa zuɣu kaman shini maa. Man gba suhu pun bi gbaagi. A tizɔbihi maa ka o mali halli pam. To amaa n yɛli maa ni zaŋ niŋ dufɛli lɔŋni. A gari maa. Nachimba yi so jɛlinsi naa puhiri lunsi n ba lu naa ŋun nyaanga to naa puhiri n balima n balima mi sabima naa puhiri na paɣaba naa chɛliya n taali chɛliya n taali naa naa Naa, bɛ ni naa nantahili barika. Bab maa zaaha laɣim ya chisimam. Naa, to m ba o lana. Zamaatu zaa m ba ʒi suŋ m ma piri ni mo m ba lu naa m ba limam m ma napaɣa mo m ba de kpɛma m ba tuu naa mini o bia je tuma o niŋ ango ni n zaŋ puri suŋ ti zaa naŋgban yini ni naa niŋ a bariga na. Ni Naawuni chɛ biɛhigu ni ka tuɣi zo simli. Naamli maa ni niŋ niŋmi shɛli maa, ka o dihi tabili ni o yi du o yaannim pam bɔbili o. Ni ka dihi tabili ni o du o manim ni bɔbili o, ni o lan kpi zuŋɔ m-paagi o banima, ni o puhi ka paɣi. Ŋun kam niŋ a yɛli ka chɛ ni Naawuni ni yo samli. Di puhi ka o ni zaŋ puhi. Ka yi lan zaŋ tibili pahi ma. Dama amiliya maa ni kul niŋ o maa, zuŋɔ n-nyɛri babu, zuŋɔ n-nyɛri kpalim kpaa. Ɛɛn, yɛlli kam yɛn naai la zuŋɔ. Nir n-zaŋ paɣ maa ka o chaŋ ti puh o yidana, ka zamaatu nya, baa hɔhu, sokam ku pirimiya. Paɣ maa ni o niŋ kom ti ti o yidana ka o bah o noli ni, ka sokam di shɛhira. Ka ti suhi ka paɣa ka so kam lahi yiŋa di kpaŋ lahi gom mini amiliya yɛltɔɣa. Ti paɣa maa bɛ ni o zaŋ kom ti ti doo maa ka o nyu. Yɛltɔɣa bɔ yaa nyɛma zuŋɔ ma tɔbu yɛn nyɛma maa tɔbu yɛn nyɛma maa nyin na niŋ suɣuro yaa ni niŋ suɣuro niŋ suɣuro ka n naai a gba yaa. A zaŋ zaŋ Jɛtuwa n zaŋ pini ŋɔ zaŋ ti a. N zaŋ pini ŋɔ zaŋ ti a, yi bɔri ni bo? Ni pini? Ma din pu chɛ mini di ma budaa yaa kana bo. To din pu chɛ ku chɛ budaa nyin zom naa yi chɛla. A wun ya bo ma budaa di zaŋ Naawuni bila ka yina kpe n yɛli ya man je o man ku bi man so bi gbaag o lihimi paɣa ni doya shɛm ka n yɛla n je a n je n je malila tim budaa ni. Ka ti niŋ yuli m-bala. A ŋmanila budaa di zuɣu ka man boya laa Majiro zaŋ tiba ni bɛ zaŋ chaŋ ya ni n jɛbi vuri man ku jɛbi binshɛɣu. A mi bɔriya yi niriba ayi ni pun baya a bi o gba ka paɣa, a gba mi ka. Ɛhɛ, to gba piriya ti taba. N yɛn bɔhiya mi, yi ni kpuɣi napɔŋ kana kpe maa, yi nini tiɣi taba? Ai, m piri ba, yi nini tiɣi taba? Ni bɔhiriya maa, ma tuuli m pun yɛli ya n yɛla zuɣu ka m be kpe, m bi kpɛri so yɛla. N nyɛla ninsala ka pa ninsala, di zuɣu ka yɛn bi kpɛri ninsalinim yɛla ni maa. A yi lihi ma, n nyɛla ninsala, a yi kpe ma ka m pa ninsala. Binshɛɣu ni yɛn zaŋ tin ya maa, n yɛn zaŋ li mi tin ya, ka so ku tooi woligi ya. Hal so yi yi samban ni na ni o ti woligi ya, o ku tooi woligi ya. Ŋun ti niŋ ti pa wumli ka kpe yi ni n-kpuɣi paɣa ŋɔ ka chɛ a, o ku wum dunia nyaɣisim. shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. N yuri je tuma m mi na yurilim ŋɔ dunia ŋɔ shɛli n-kani ni tooi waligi ti. N yuri je tuma n suhiri a mi miri ka di zaŋ ma zali sochira. N suhu ŋɔ di di tuya ka di malila shaafe n naan yooli ka a nya yurilim shɛli ni mali tira. Dunia ŋɔ nyama doo n-kani ka man la yɛn yu o ti paagi a n yura. Ti dali kauli shɛli tiŋgbani ŋɔ n yi ti yi a nyaaŋa nyama din di Ka chɛ ma. biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. N yuri na pari mi na yurilim ŋɔ dunia ŋɔ shɛli n-kani ni tooi waligi li. N yuri na pari n suhiri a mi mi ka ti zaŋ ma zali sochira. N suhu ŋɔ di di tuya ka di malila shaafe n naan yooli ka a nya yurilim shɛli ni mali tira. Dunia ŋɔ nyama paɣa n-kani ka man la yɛn yu o ti paagi a yura. Ti daalikauli shɛli tiŋgbani ŋɔ yi ti yi a nyaaŋa nyama din di chɛ ma. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Ka biri shaafi m-bɔŋɔ n-che o ka biri shaafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Kai, man den yiɣisimi ka chɛ saɣim maa gba. Wala zuɣu? Ka kɔŋ zaa zaŋ saɣim na kom niŋ ka bi di saɣim. To ka a yɛn yuui bi yaɣi kaman nyuhi niŋ loba ni. Bee ŋɔ a bɔri ni niŋ ba piri, ba piri nim ba yɛn dim na kana. Maa zaa a di bim zaa. Ba yɛn kuli dim na kana paɣi. N gba yɛli dim na ka paɣi ŋɔ laa ka a bɔri ŋɔ. Ka paɣi ka ti dim. Maa fun dim. Ka n di a bindiri pahi. Maa yɛn vaara saɣa mahali. Maa vaara saɣa to laa ya ni nyuhi niŋ a loba ni yihi niŋ a na. Maa mi ka ban daŋ ni gom pam. Ninkurigu n-nyɛ. Gafara. Ka daŋ ni Gafara. gom. Ɛɛ garima. Ani ŋuna. Naa. N garitimi ka soya ni ka a ti bɔra. So n-ʒiya ni a boli ma. O be nyaaŋa. Yen ŋuni? O yɛli ma ni n yɛla ni di chɛ ka o baŋ ni so. Paɣa bee doo? Man bi mi o, man ku garitimi ka o yɛli ma ni n kpɛna ti bɔra. A bi mi o maa, amaa a lee mi paɣa mɔɔ ka mi doo mɔɔ o, lala ka o bɔhi ma. O yɛli ma mi ni n yɛla ni di chɛ ka a baŋ ni so. Nyama, yim ti yɛl o ni o bi wuhi a ŋun nyɛ o ni ku di saɣim ŋɔ naai, mani m-bala duu. N napɔŋ man bee n-yina. Cham ti yɛl o. Ni o ku yina yaa? Ni ku di naa duu ka yɛn kpe. M bi bɔri yɛtɔɣa. Cham ti yɛl o. Ni o bee n-yina, di yuuni ma ni o bee n-yina. N-ŋɔ paɣisaribila ka a yaa taɣi zali kɔna maa. Ka o wum m mini a ni diri fiila maa ka timdi a tiba ka a ni bi bo. A bee n-di saɣim maa dɔɣi, a yɛn di li mi kpe ŋɔ ka ti zaa yiɣisi chi. Ni bi bo m bi mi a A pun mami ka laɣiri paɣiba. A di chɛ ka m mini a zabi. To a bee n-yi. A ʒi shee ka a ʒi, a bee n-di yi. Tim yɔŋyɔŋ ka paɣa m-ba. A bee n-yi. Wula ka so ku yɛn tim na ni bɛ ti bol a? A bi mi o, ka a yi ha ka o ku a bahi ma ka a niŋ wula? Yɛtɔɣa bo m-bala? A bi chani luɣ shɛli polo, ku dim naa ka ti yiɣisi kpe. Ku dima, dima. N ka ti ya ni o gɔhi a je. Ai wula paɣasaribila ni o ku kana. A zaŋ binyɛra gatim ka o bola? Man chanimi ka labiri na ka o yɛli ma ni ka. Ka yɛl o ni a kunimi. Nyama. Ai. O di yɛl o shɛli taɣi n soli. To ka yili ŋɔ soli maa kɔŋkɔni. A bee n-yi. A bee n-yi. Nyama. Ka a nya ŋun bala. A bee n-yi dim saɣim maa. N nyɛ maa puli ni tabili shɛm dim saɣim maa. N dim saɣim maa. Ni bimbo. Ka a nya nti nya ŋun bala. N ŋɔ bukali tuma yaa bala maa. Zaŋ zali. Bukali tuma ban kanna yaa. Ka yaa shiri yɛn yimi. Ai, aba, man, man n-nyɛ m ba bikpɛm sani, zuu n-nyɛ ma. Hal yi ku nyɛ gbuɣinli n-ʒiya gba, man ŋɔ ka o boli ma ka n zaɣisi yibu. Hei! Ai, aba. M be je tuma, man javiri hoo. Man javiri hoo. A bi mi ni nyɛ ninvuɣ so. N ʒiya ŋɔ, ya ŋɔ yi ku dam, bɛ yɛn yɛlimi ni m ba yɛli ma ni n yimina. M mi ku yina, m bɛn lihi nyaaŋa. Ai, n kani. Yɛn kpɛm ti yɛli m ba ni a yirila ʒiya. Yɛn kpɛm ti yɛli. A shiri yɛn chaŋmi? Yɛn kpɛm ti. Wula, alaafee. Napari, wula. Ka shɛli man kam na sani. Bɔ ka kana ti niŋ sani? Yuŋ yuŋ bala bɔ ka bɔri sani? A bɔ na kuma. Napari, hali n daŋ kana sani ma ka ŋɔ sani tuna kana sani. tooi yili ka a be maa? Bo ka a bɔri n sani? Bo ka mina bo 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 be mina sunsuuni ka a kana kpe? Wula? Yuuni pam bi tooi gbihira. Yili maa ni man ku tooi be din ni. Yili maa di ku mi ma di zuɣu ka man kana kpe maa n kamina ni n ti be a sani. Napari m-be ŋun sani? M-be n sani? Ɛɛn ka boli niŋda. Oi! Napari! A mali alaafee? Bɛ ŋɔ a biɛrimi? A biɛri m-bo? Napari, napari, to zom Naawuni yɛn yɛl a mi, a nya zuŋɔ ku chɛ ka di niŋ a tali bila kana kpɛɣu ŋɔ bo. Zom Naawuni ku yi ku tam min yɛla kaman daa bi min yɛla shɛm. Tam min yɛla kaman daa bi min yɛla shɛm. Zom Naawuni, tin shɛli ku ʒiya ŋɔ maa, so yi gariti ka nya mani, di yɛn ŋmanila yɛtɔɣ shɛli m-be mi na, so m-bi lan je vuri. Zom Naawuni, zom Naawuni. Ka daa lahi bɔri ni n kpi yili maa ni boo? Ka wula ka n yɛn niŋ a? Yili maa man bi lahi kuli man kamina nti be a sani. Yili maa man so ku bi gbaai li hali biɛlabiɛla gba. Ka a be ya polo? Man sani ka a yɛn be? Napari kulima. Chɛ ka n dɔni biɛɣuni ka n sa kuli. N dɔni ya polo. Yiŋa ma. Di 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 ma ka yɛra n yɛri shɛm n dɔni n dɔni ya polo. Ai di bɔha vali. San tam bia maa ka ti bola awuna kulima din soŋ ma nyɛla kulima san bola awuna amaa a ni dini bɛ di bi niŋ awuna ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm sa kana ti bola ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm awuna din soŋ kulima awuna kulima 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 ai Kulima ai Lan taɣiri n zuɣu la. Chima Jituma Kawai ka ti ʒe a kuli kpe ŋɔ la. Naawuni zuɣu a ni bɔhi lala, m mini paɣ naa a yɛn damla baanjira ka puŋ o zaa, ka n ʒiri hal ka n nya ti nyɔri maa. N suhu yiɣisim zaa ka n ʒiya ba. Lala m-bala. Napari gba n-yiɣisi yina kaman bɔbu shɛm, a ni lihi li n na bi bɔŋ o pa shɛli. O! A bi nya o? Man nimbila bi nya o. O bi yɛl o ni chaŋ shɛli polo? O bi yɛli ma o ni chaŋ shɛli. O ku yiɣisimi yi kaman lan yina ti bo ŋ-ŋɔ maa zaa n-gilila gbunni ŋɔ maa zaa n-gili. Bɔ ni dolisi la ti o noli ni. Oo, amaa bɛ ŋmɛri simpa nyaaŋa ŋɔ maa, ŋ-ŋɔ dini ka o chaŋ maa. Ɛɛn, bɛ ŋmɛri simpa polo nyaaŋa ŋɔ, bɛ ni bɛ ni bɛ ni bɛ ni wuhi bini maa shɛli polo ŋɔ. Oo, cham maa ŋ-ŋɔ. Paɣa leei maa ka di puhi ti o. Whatever, ni puhi o, ni puhi o. Ui! N tuma Naawuni. Ha! Napari. Pa yi ka bɔhiri. Ka zaa zom n-nyɛ ma. Ni kpɛna duu maa ni ti boli ba n-gili ma ni polo maa zaa n-nya ka a ti ma ni a bi chaŋ shɛli. Nyama a nya n pili biɛhi shɛli ŋɔ a chandi jilima shɛli a ni chani ŋɔ maa a bi chɛli Naawuni ni bu n-ti a daŋ yini ŋɔ. chɛli ka a chani shɛm a ni kuli bi zoli takahi a ni ʒiya ŋɔ zuŋɔ yuma a la m-bala a kpuɣi puli balee ti ya ni ti saɣim ha ka di takahi bi mala ka din nyɛ ma a chɛla chandi yirima ka a chana yuŋ ku paagi shee ka a yi n-kpa. M be je tuma maa. N nyɛla lala n daan tari ma mi. M mini na bia bi doli gba. N je vuri. A be je tumbu. Jetuma. A baŋ maa? A ku tooi bi baŋ ma. Baŋ maa maŋ ka a baŋ. A baŋ maa? Yaa baŋ maa? Ka yɛli a yi ni ata zuɣu kam paagina mɔɣu ŋɔ ni. N yɛn yɛl a mi alikauli shɛli a ni yiɣisiri maa pala alikauli shɛli din ni tooi yiɣisi. Labima n-chaŋ nayili maa, a yi kuli n yɛli ma a niriba ka yi chaŋ nayili maa nti deei napari, a ku tooi yiɣisi lala alikauli maa. Mani m-bi lɔri alikauli ka alikauli maa yiɣisira. Di ni daa pun kana n daa yɛli ya, ya yi ni gbaari alikauli shɛli ŋɔ maa ka pa ni yi kum nyaaŋa ku tooi yiɣisi. Zuɣukpaŋ maa maŋa ka a deei napari ka o lɛbi a paa. N mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. A ku tooi lan deei napari. A ku tooi lan deeg o. Kaman niŋla amiliya. Tiŋ naa zaŋla o dapali ti ma ka n niŋ amiliya. Dinzuɣu n ku tooi lan chaŋ ti deeg o yaha. Di bi niŋ bo zuɣu a ni tooi deei napari, a ni tooi deeg o ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a maa. Karawo so ku niŋ yɛltɔɣ shɛli maa zaa sa o. Man se nyuŋ ta paai ka n ti zo sayina. Naawuni so a sobita a ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ ka sa ka yɛla ku suli. M pun di si nyuŋ sala nyuŋ ta paasi. Sala no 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 to a to a to a nyɛla mu. To a ku mi a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ n suhu yiɣisi. Dina sabila yɛltɔɣa yɛli ma. No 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 wula ka ku Naawuni zuɣu a yi di napari o suhu na bi yi deei chɛtuma ni. M po Naawuni suhu na bi yi jɛtuma ni. Wula ka o shee m-po la nyini o yi dana ka zaŋ li po nira deei jɛtuma. So di ŋɔ wuhi ni kaman napari suhu na bi yi deei jɛtuma ni. To a nyaya. O ni kpali chihiri ŋɔ ŋɔ tuma ka di ti ti. Naawuni zuɣu hali a bi kpɛri pun po naa ma ni kpɛri tuma ka di ti ma. Man kpalim puɣisiri o mi yuŋ saha shɛli kam ni ku di bindirigu naai ni kaman ti doli Yisa ni gbaag o. Di zuɣu man nimbihi yi ti ku pali ba, jɛtuma m-bɔŋɔ, napari m-bɔŋɔ, ka dindali maa m po Naawuni zuɣu bɛ zaɣ yino kam zaa yi bi yi yiŋ o, bɛ bi piigi zaɣ yino kam, amaa bɛ pi ma li. Ka che che kaman ban ku tooi ʒiya lihiri ma nyin ŋuna ka nyama nyama a yi nya binshɛɣu n dee bi niŋ nimmohi m po Naawuni yaha nyɛvili o mi yaha nyɛvili to to man ka o ku maa. Da a ni yɛli ma shɛm maa a yɛli mi ti puɣisi ba ti ka so yiɣisi ba No, ti ni bi yi ti pali la ti baŋ ti yɛn A mi la man dee a mi la man yɛtɔɣa a mi ka n su ma so ku dabili ti o eh no domi zaŋ kpa jɛtuma eh jɛtuma mini dee napari yɛtɔɣa. A mi ni na pari ti wahala pam. Wahala shɛli kam zaa ti ku di n-ti bee bo bo bo. A ku yɛli ma m pahi suɣulo ɛɛn amaa ti ni vihiri ni Bukari nyama a nya ya Naawuni zuɣu. Ka wula ai Buk ka yuli m-bala. M pa daa bɛni suli lan boli ma Bukari. O Naawuni zuɣu chɛli tahili tam maa. A mi ni Bukari maa n siɣila n yuli daa. Yes. M pa yɛn ni suli lan boli. N wumya n wumya. Chɛli. Sanjina Aya. Sanjina Bukari. N suhuya ni nya folingi bini maa ni ka tɛha din mali ti. Dini n-nyɛ dini? Ai, ka di ni yɛri zuɣu shɛli n ku bi mi li. N yɛrila m biɛli paɣa maa. Napari, ka di o yɛla bi be nyini suhu ni. Nyama, n waya a ni nyɛ m biɛli paɣa maa, eh? Zuŋɔ yuma anahi chani yuma anu m-bala n-tɛha paɣa ŋun kuli bi lahi niŋla puli ka di saɣim bɛ tɛhi o zali pua. A ni o ni be dundɔŋ ŋɔ ni m-bɔri ni o je nim biɛli la m-bo paɣa pa o zuɣu ka mi je ni o dɔɣi ti o maa. Naa zo naɣ ti yim zani paɣa maa zuɣu. Naɣ ti yim n-zani o zuɣu. Ka chɛ bia ŋɔ zuɣu man ŋmaari dɔɣi biɛhi ayi pa o zuɣu ka binshɛɣu A nyɛ din ti ti yɛlli maa? Dɔkta shɛba bi kanna ya ŋɔ ti zahindi ba. Lala neesi bihi maa. Ma ban daa yɛli ya ni di tu ni nyin paɣa a taɣi a maŋa ka che ka dɔɣiri gandam gandam. To dini m-bala maa ka ŋun nini ni neei ti paai shɛm maa ka o deeri bɛ farming planning tim ma maa. Dini ka o vaanda. Dini ka o vaanda. To a mi bi nyin baŋ. Ka n na ʒi nya nyin gba zaa di lan bɔhiri ma daa o vaandili mi. To di zuɣu a ni nya man ni ʒiya ŋɔ naɣila o chɛla di valibu ka dɔɣi tim biɛli. Di mi bia ka bia yino dɔɣi zuɣu ka ti niŋ kpaɣa na o. La yili ti bɔri bihi pam. Ti niŋ o yɛrɛ yɛrɛ pam. To din ku beni m-bala. Daŋ chɛli a o bi daŋ chɛli ti niŋ o yɛrɛ yɛrɛ pam. Eh ai kaman saya ya biɛɣu ŋɔ yi. Ehe napari. Wula wula n ku nyɛ nabipuɣiŋga ka tuhi nintɔri sɔŋ ta ka ŋmaligi lɛli wula a ni nyɛ ti ni yɛri maa yaa di pala ti ni zurila a nyaaŋa o a yɛtɔɣa ka ti ni yɛri maa a bee ti ni zaŋ a ti be dundoli polo di ti bɔri Naawuni di pala ti ni zurila a nyaaŋa a dan chani siɣindi ka naan zu ka a daŋ yi bi mɔɣu ŋɔ maa ti di nyaami ka yɛra di pala a nyaaŋa ka ti zura Ɛɛh, ti yɛrila a ni be dundɔŋ ŋɔ ni Fatima pala a puli ni n-je ni a dɔɣi bia nti ti biɛli maa, di yɛtɔɣa ka ti yɛri maa. A ni dɔɣi bia maa, o yuma ala m-bala zuɣu. O yuma ala m-bala ka a bi zabiri takaha bi lan zɔri vi. Di tu ni bia maa nyaaŋa bihi ayi paya, bɛ a mi la yino ti ni a kana ti diri ti yili ŋɔ buni. M biɛli maa n-kpi o nuu ni ti lan nyari ti ni bɔri shɛli. O ti ku yɛn yihi binshɛɣu ti ti a pun teegi a nuu gurisi maa deei li. Ka lee do duu maa ni jɛndi nyin lan niŋ puuba laa ti dɔɣi bia kaman wula zuɣu. Dini m-bɔŋɔ ka ti yili ŋɔ. Chia, a ni daŋ baŋ di soli, nyin daŋ baŋ hoo. Daŋ baŋ di soli. Ka bee ka a chaŋ a chandi ka chɛ ti nima, tinim baŋ ŋuna, tinim baŋ bi tooi n-gum. Nya, ŋuni n-ku tooi lan bo paɣa pahi a zuɣu, nyin mi n-ʒiya laa maa ka ku lan, ka lan jɛn a niŋ pua kaman bo zuɣu. N-wumya, m-be limpuchi. A limpu mi la n-nya, bɔya limpuchi. Bɔya nyɛ limpuchi. To a bi zabiri a takahi churi man zabiri li, o mi nyɛ limpuchi. A mi ni zabiri li yu shɛli a ni boli, zuŋɔ ka yi boli mali ka jɛli. Lan boli ma li ka a nya. Chɛla n ŋɔ tammi ka boli a li maa. Gafara, ma mi la a yuli m-bala. A din ku nyɛ yino, a ni tila yino, a ni mi nya ka bɛ boli ma li. To zuŋɔ n-nyɛ a piligu ni a baŋ ni ba ka paɣa ka a Ka nya. ni kpeensi maa n-na ku bala. Ka ni kpeensi maa shɛli n-na ku bala. Bɔ n-nyɛ limpuchi? O zaŋ li vuli lala ka o yɛn niŋla Saa mi ya taksi niŋ dɔɣi ma maa. boo n-ti yi biɛla. To ni nyu kom dɔɣi. Ma dii nyɛla kom n-nyuri dɔɣira. Ni nyu kom dɔɣi. Amaa n lee bɔri ni n suhi a. Nyin gba yi di kul nyɛ laa chaŋ ti baɣi ya ka di bi dɔɣiri ma, ma di naan su a bi nya laa? Ɛhɛ, di naan su ka chɛ ni kuna yili ŋɔ hal ni zuŋɔ. Man na ʒi n-kul nya gba ka a ku chani ka doo ku bol a zali. Ɛhɛ, di zuɣu gba di yɛn suhimi yaa, yi niriba ayi maa, yi gba yi di kul nya laa kul ti ʒiya ka dɔɣim maa kani, ma di naan su. M mali m puchɛ, n kani chaŋya. A wumya yaa. To bela n na bala, paɣa maa o yɛn bala jila dundɔŋ ŋɔ ni maa. Ŋun baya naai, shee ti bola sukarigu n-che n-wurisi jiri shɛli din be o ni maa. Nyama, ni yɛli ni ti niŋ o yiriyiri ŋɔ, shee ka ti niŋ o yiriyiri Ka amaa nyɛ m ba. Din pili. Ni kpɛm ti yɛli m ba, Man ŋun daa kul yɛli ma ni lala yuli maa ni n siɣila n yuli m-bala, ka n je yuli ŋɔ hal ka o mali li. Di saɣiya, di saɣiya. N yɛn yɛlila m ba di Di zuɣu. saɣiya. Ma yiŋ maa alaafee? Ka ti baani ma. Yuŋ maa yaa n sa ku yɛn yɛla mi ka ku lahi yɛ shee biɛɣu ŋɔ nee. To. Ami di ŋmani ti di saha. Laabu. Zaŋ kpa. Sima ka manim na ku kaɣasiri ŋɔ. Mɔri na ku kaɣasiri ŋɔ ka zaŋ chimda kɔhi. Ka laɣiri maa yi ku ti Oi, din ŋuna a kuma. Man yɛla maa. Din pa din ŋuni yaa ma bi kaɣasiri maa. Sima ŋɔ mi di ku kaɣasi na ma dabi ŋuna di Ai. yɛli tu. Man yɛla maa. Ai kana yaa ka ti ti kpe naa sani. Ai naa ku baŋ ma. O naa ni baŋ ma. Ka zaŋ a kpe m manim sani. Di saha ti ku yɛn yina. Di bi lahi yɛn mali yɛltɔɣa Ai. To ŋɔ zuɣu ka ti bɔri ni doo yi ku be o ku be kam ka paɣa be o sani. O wuhirila hankali shɛŋa kamani ti mi hankali shɛŋa man di bi mi li. Naawuni chɛli ti yurilim. Fo Naawuni zuɣu. Naawuni chɛ a ti doli taba chaŋ ka a wuhi ma binshɛŋa ni. Soya yina ka ʒi. Napari ti biɛla yoɣu ni ka nyɛ a kana kuligi ŋɔ ni n ti tooi ka bi nyɛ ŋun yɛn ʒila ka ti yɛn ti kana n ti sɔŋ a ka wula ka a kanna ka bi chɛ ka a mini jɛ tuma kana N yɛn yɛl a mi, luɣili kam ka a yi lan chana, nyin chɛ ka je tuma beni. A wumya boo? A wumya? Chama, a yi kuli nyin puhi o. A wumya boo? A wumya? Kulima. Napari. Ka zahim li ka a zahim. Ka puŋɔ ka n kana. Ka a gom maa niŋ a naɣisi ka n chani ka ʒiya gula ni a ti neei ka a neei. Napari je tuma maa. A yi dan baa. O na yimi. O yimi. Di yuumi ka n nya ya ka kana ni ti nya yi daalaafee. Deemali shɛhi dabiɛm mala. O yi kana nyin zaŋ ti o ka yɛl o ni di yuumi ka n nya ya ka n kana ni ti nya ya ka laafee. N be je tuma. Alaafee ka n kana maa. N di be n kana yaha. Amaa yaa n gari ma ka naa. Ma yɛltɔɣa shɛli zuɣu n-chɛ ka n gba kana maa, man gba zaa di bi yɛn kana kpe. Yuŋ maa n sa donimi n-zahim zahim li ka m paɣa kana nti yɛri ma ni m mina ni daa lo alikauli shɛli maa ni di ku tooi zani tarigi lala ni shee ti pali lala alikauli maa. Kaman mi la zahim li m-bala ni ka n yirigi neei ni yirigi neegi o ʒila n zuɣusaa. Ka yɛli ma ni ni n kamina ti ti a tibili ni di ku tooi zani tarigi lala. Dini n-chɛ ka n kana maa ka chɛ n gba zaa di bi lee n kana kpe. O ku tooi niŋ lala. O ku tooi niŋ lala. Deemi. Deemi. O ka ni. A gba yi deemi a ni baŋ din beni. Deemi. Dawuni ŋuni ʒiya ŋɔ mani ku ka je tuma o mini je tuma ku ʒiya kara je tuma ʒiya maa bɔhimi o o mini o ʒiya ka n kana kara je tuma ʒiya maa Bɛ bɔhila bɔhigu ni je tuma n-zaya maa. Yo bɔhimi ka daa je tuma n-ʒiya ŋɔ laa ka o bɔhi maa je tuma n-ʒiya ŋɔ. Naawuni zuɣu m-bɛhi ku bɔhi na pari o maŋmaŋ ni yɛliya Naawuni zuɣu o n ku nyɛla o mini o ka n ka a gba nti damdi puhi ba. A nya n zuŋɔ Dawuni ŋuni n-kana ti nya o ni o nyɛla a mini je tuma ni zaya. A bi nya nachimba maa ni doli ma kana. Naawuni yuya ka ti kana ka Di ti pala ŋuna, di di nya ŋuna kpe ka ti di yɛn fiɛbi ku o. Pon naa to diri kana ka ti nyɛla o ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli di nyɛli ti di fiɛm bi biɛri je tuma maa zuɣu ka fiɛbi biɛri a zuɣu. Ka daa lahi nini bi taɣi ma. N tizobili n-kana ni ti mali a miriya, kaman mini o yina ti yɛri di yɛtɔɣa ka a ti ka a ti ŋmari ʒiri. To yi ni doli kali maa, daa lahi je tuma n-ʒɛya maa. Naawuni zuɣu ka yi yɛn biɛhi n ku puhila o mini o mini o ku ʒiya ka n puhi o. Hey! A ŋma nayili ʒiri. Yaa ŋma ʒiri m-pa nayili, a mi ti yi ŋɔ di yɛtɔɣa ni nyɛ shɛli. Hey nachimba ba! Gbami o! Sooja fiɛb ku o! Sooja ti fiɛb ku o! Kai! To nyama, yi naagi n kuna yaŋa ŋɔ n be duu gula. Ti chaŋ. Kai! Aw mi a? Ka pɔn naaw naaw yuya. Zuɣu chaŋ! Hey zuɣu chaŋ! Zuɣu chaŋ chaŋ! Bɔ ka Naawuni ti yuma lala? Bɛ di shiri ku nya m mini m be jituma. Wula ka n di yɛn tɔɣisi? A bi nya la. Ai! Ka ka ya ka kpa. Jɛtuma wuntaŋ maa zaa ti ni wolimi ni ti nya n-wolim ti je. Jɛtuma m bɔri ni a yɛli ma Naawuni zuɣu bee yɛlimaŋli. Pumpɔŋɔ ti yɛtɔɣa ni chaŋ paai shɛm maa, wula ka a bɔri li? Ka chɛ yɛlimaŋli ŋuna ti ni malila shili zaa ʒiya maa. Nyama, Jɛtuma, a nya Bukari ni yɛri maa yaa? Di nimmohi zaa ka o yɛri maa. Mi ka a ʒiya ka di ti ŋmanila a kala so maa din muɣisi ti. To hal nyani ma ni yɛri ŋɔ maa mi ka savuligu dee chirifu n-ŋahibu m-bala. Bɛ zaa man pun gilimi n-nya ba. Hal ti boli liɣiri ti ni bɛ to tim m-bo sapashin bihi m-pa o maŋ zuɣu. Ŋɔ maa yaa tɔbu yɛtɔɣa m-bala. Dagbaŋ mi yɛlimiya ni a mini so yi tuhiri tɔbu. Di lahi sɔɣi tab tɔbu tim. Bɛ yina wuhi ti yaa ni bɛ zaɣisi ti mi. To a ba yili zaɣisi a ku lahi mali yili. Di zuɣu lihi m-pu kanna yɛri yɛtɔɣ shɛli maa ninni. Yaa a chɛli ti tinima bee wula? Lala n-nyɛ li. Nyin yi ku tuui nyin chɛli ti tinima. Domi binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa, di ŋmanila kaman a kala daŋ bee a kala niriba. To a daŋ ban yɛn a daŋ maa ban zaɣisi ni bɛ ku tooi niŋ binshɛɣu, amaa tinim ban nya yɛlkpɛrili ŋɔ tinim ban nya yɛlkpɛrili ni ŋɔ nyin chɛ yɛlli kam zaŋ ti ti. A ni yɛltɔɣa shɛli yaa yi yɛri ŋɔ maa, yɛlimaŋli n zɔnim n-nyɛ ya. Ya n zɔnim n-nyɛ ya ka n nini tiɣi ya, ka m mi ni nyɛla ninvuɣ shɛb ban ni tooi kpi n zuɣu gba. Lala n-nyɛ li. Ka m mi ni yɛlli yi muɣisi ma, di muɣisi ya. To amaa n yɛn suhi ya mi, a nya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, ku chɛli yɛli. M mi ni di niŋya di ku niŋ ya nyaɣisim, amaa pahiya suhuri. Man ni daa ku zani nayili ka yɛli naa yaa, N niŋ yɛda n-chɛ napari ti a dapali maa, man daa yɛlimi maa. Di tuma ka daa bɔŋ mi ni a yɛli ni ti ti mini napari yurilim maa din Di ku yɛn zala tarigi maa. Di yɛn zala tarigi maa. Eeh, Naawuni n-yɛli ni di zani tarigi. Oi. Bɛ nyini n-yɛli. Jɛ tuma, ti ni yɛlimi yaa, ya yi n-yi ku tooi, ti ni ni tooi. Nzo Bukali, Timli Dagbamba yɛlimi yaa ni ŋme n-tima pala yo n-tima. Ŋme n-tima di pala yo n-tima. To n zuɣu yaa ku pahi n suhu chɛli yɛli Naawuni yɛli ni kam paɣa n-nyɛ o. Naawuni yɛli yaa ni bia maa yɛn dila wahala amaa m be n di o daanfaani. Ka Naawuni zuɣu ka a yɛli maa? Ka Naawuni zuɣu ka a yɛli maa? Ka daa bɔri naa ni ti mini napari ni yi be shɛm maa zaa ti yi ŋmarila tab ʒiri maa. Ti ni ko ni shee ti ni ko ni shee ŋuna ŋuna a bɔyi niŋ binshɛɣu kam ŋuna. Nzobukali, wum o tiŋ naa, tiŋ naa n-zaŋ o yaa pa di zuɣu maa. Mini nachimba n-chɛ ka mini nachimba n-chaɣ tiŋ naa mali yaa maa. Mini nachimba n-chaɣ tiŋ naa o be tiŋa ka mali yaa maa. Chɛlo, Bulaa vi ka o yɛn zo ka baɣiyuli di o maa. Ma tiŋ naa niŋya maa o dapali zuɣu ka o niŋ maa. So dapala? Ŋun dapali suhuyurilim zuɣu ka o dam ti suhu maa. Ka daa a bɔrimi ni a yɛli ti ni ti mini a zuɣusimli maa ni be shɛm maa nina zuɣu ka ti yuri taba Ti ku tooi sɔŋ a. bee ka ti bɔri taba ti ku tooi sɔŋ a. Yi ni tooi sɔŋ ma maa ŋɔ a ŋuna pahiya suɣuri yi mi di Ti di sɔŋ a. Yi mi di yɛla. To a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, zuŋɔ dabisili ŋɔ, a yɛn ti chɛli binshɛɣu kam ti a yɛn ti yihi n-ti nuu maa. So zuŋɔ dabisili ŋɔ ti gba mina zuɣusimli ti yi be shɛm maa di ŋmaam maa. Di wurim ni ti ni doli maa ti ka tab sɔŋsim. Nyin dee baŋ ni ti ni yɛli shɛm maa di ku niŋ, to ti gba zaa mina biɛhigu ti zuɣusimli maa di naai maa ku mali kuli wɔra, amaa zom Naawuni zuɣu nir kam yi ti taɣi a zali m-bɔhi wula ka ti mina bi lan gɔra, nyin yɛlim binshɛɣu din tuɣi ti mina, ti mali yɛtɔɣ shɛli tira m-mali. Din nyɛla di zuɣu ka m mini ya zabiri pa taali. Din nyɛla yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ka m mini ya zabiri. Bukali, di viɛla. N ni ku yɛli ni n zaŋ na pari ti maa, n ku lahi deeg o yaha. yidana maa ni? O yimi. Napari o yimi. To yim ti bol o ti ma. Yaa yim ti bol o n-ti ma na. Napari, a nya ni ʒiya ŋɔ pala ninvuɣ so ŋun diɛmda. A nya alikauli shɛli n yɛn yiɣisi la bee yi ni yiɣisi maa? Ka alikauli shɛli din yiɣisiri m-bala. N daa pun kana kpe ka a yɛli ma ni je tuma yiya napari. Man ŋun ʒiya ŋɔ n-nyari a ni ku tooi nya shɛli. Ka wumdi a ni ku wum shɛli. M bi nya dunia ŋɔ luɣ shɛli din beni ka n ku tooi lihi gbaai li bee ka n ku tooi go n-chaŋ. A nya ni kana zuŋɔ dabisili ŋɔ, n kamina ni n ti yɛl a ka a yɛli je tuma ni lala alikauli shɛli yi ni yiɣisi maa, di pala din ni tooi yiɣisi. Bɛ ni daa kana nti niŋ tabibi tabibi bɛ ʒiri shɛli n-kpuɣi lala saafi maa kana ni bɛ kparigi li mi. Di daa bi kparigi. Man daa baŋ ni yɛn niŋ shɛm, nyin nambɔɣu zuɣu ni a dɔɣi ka nya vuhim pala ban daa kparigi li. Ila mi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli niŋ saafi maa ni ka kpari li. Ila mi ni niŋ binshɛɣu niŋ saafi maa ni ka kpari li. To a nya ni kana zuŋɔ ŋɔ n labi nti yɛn labina bɔrimi ka a be je tuma yɛla. Di pa lala binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa nyin yihimi n daalahichi. Yi chɛ ka n nyee nyɔniya, yi nyee ni nyɔni ma, dama n ku niŋ ka di nyaɣisa. N pala bɛn jɛmdi ninvuɣ so. A mi ni niŋ shɛm baŋ li. Ka a ni chani a duuma maa, di bi niŋ a lahiʒibisi. Din biɛri ka m mali tiri a m-bala. Napari, a ku tooi bi lan mi a ni yɛn niŋ shɛm. A ba a yɛn niŋ shɛm, o mi ku tooi ku lan bɔh a, o ni bɔh a. Mini n-daa zaŋ tab na, yi ni daa pun ka a naŋgbanvoya la ka n daa bɔhi ya. Yi nini tiɣi taba n saɣi wula? Yi nini tiɣi taba n saɣi naŋgbanvoya anahi. Yi ku tooi zani kpe ni yi chihi li. Man bi lɔri alikauli ka yiɣisiri li. A mini je tuma yi ku nya tab ŋɔ, shee yi nyɛvuya tariga. A mini je tuma ka pa ni nyɛvuya tariga. Tooi niŋ so ka n ni pun yɛla maa nti yɛn labina ka a be je tuma yɛla. Yɛli yi pa lala. N nyɛ ni nyɔni ma. Dini n-daa niŋ ka mi ti bi lan bɔra bee talahi n-kuli nyɛ li. N gba bi mi ni yɛn niŋ shɛm yaha. Papa. Napari, ti kula lahi nyami. A mi ŋuni diri fiila duu maa ka yɛmi ni a mini so bi diri fiila? A mi ŋɔ ya, man mini so bi diri fiila. M mi ŋuni be duu maa ni ka m na yɛn diri fiila. Nyama, ŋ-ŋɔ m-pahiri buyi. Dimbala maa m mi na daa lan domi. A mi a mini ŋun daa lee diri fiila maa shee naai o. Ka n yiɣisi bɔha ka a yɛli ma ni a mini so bi diri fiila. Zuŋɔ n-kul lahi ʒila kpe ŋɔ n-wum a mini lala nir maa ni diri fiila. Nyama di nyɛla yi yɛhili ŋmana yi daŋ yɛli ka ti tib a wumya. Yaa ka a yɛn gari ma ŋɔ? M mini so bi diri fiila ka di fɔɔsiri ni a ni m mini so dirila fiila. Nyini ku nyɛ ŋun diri fiila maa puuni. Napari, Oi! Nyama a maa ka n ni bu daadaŋ yili ŋɔ a wumya? A bi taɣila a biɛhigu maa ni bua pam. Alaafee ka a neei ma yubu zuɣu laa? Ma, di bi maŋ ŋɔ. Boli ma la. Nyɛla napari. Boli niŋ napari. Din yi paagi ka ŋɔ doya, n ni diri ŋɔ so ni diri fiila. N yi yiɣisi bɔh o, o yɛlimaŋli ni o mini so bi diri fiila. Ka di lee nyɛla di lahi yɛn kamina ti za yi takɔro ni diri o fiila bee? M ma, ka n daam ka n yi. Ei! Maama maa, n na bi baŋ a yɛtɔɣa maa soli. Nyaŋɔ, dimbala maa, ŋuni n-daa doya. N domi n-wum o mini so ni diri fiila, ka ku gbilisi tibili. Takɔro ni? Ka takɔro n-kula duu maa ni, ka n yiɣisi bɔh o, A mini ŋuni diri fiila? Ni ka o mini so. Dimbala maa mi, n daa kpɛrila duu. N wum o mini lala nir maa gba ni lan diri fiila. M bi mi paɣa n-nyɛ o, doo n-nyɛ o, m bi mi. Ka o mi o ku gbibi yɛtɔɣa duu maa ni. Ka n kpahi ka kpe nti bɔhi a mini ŋuni diri fiila ni o ku o. Kul la na pari. Kul la na pari. Ŋɔ din chɛ ka n ti kpahi niriba ŋɔ, ti ni kul tooi duuma lan niŋ o lan bala. A chɛ ka wali suuma ka napari yɛn yɛri bibihi ka di lee wuhi ni n je ni yɛtɔɣa ŋɔ yina n noli ni ka di lee wuhi ni napari yinyahili yinyɛri n-yɛn gbaagi o maa bee? Man bi baŋ o yɛla maa soli. A mali fa waɣili hoo ka n ŋɔ bini kuli niŋda ka a ʒini a kaɣikili ka a baaba wum. Ma n yɛli ma, ma ka yɛtɔɣa zaa tu ni zaŋ yɛli ba. Yɛtɔɣa zaa bee? Man ŋɔ maa zaɣ biɛɣu zaa m-bala ka di ti nyɛ yinyɛri m-bala maa. Ma di saɣiri ya di kirisirim maa. Palimpalim maa din niŋdi maa, bɔ n-tu ni a niŋ? A ku bi yɛli a baaba? A bi yɛli naa ka Nyari bɔ n-yɛn nyɛ ti shɛm ŋɔ? Dama man mimi ka dɔɣi ŋɔ maa yɛtɔɣa ka ti na mali walisira n-yɛri o o ni daa ku dɔɣi hali ni zuŋɔ bia maa mali di tu ni o nya nyaya ayi pahi. Di bi niŋda ka ti na mali dɔɣi ŋɔ maa walisira ka yi hali yi ti lee kana ti pahi di zuɣu ŋuna mi yɛtɔɣa m-bala maa. Di chɛ ka n ti kpahi yi. N-ŋɔya Naawuni be so sapiinli mali naa shaawara. Sapiinli yɛl o ka o lihi di zuɣu ni di bi daa maana a shiri ku chaŋ ti zaŋ yɛl shɛli bia na ka di ti nyɛla n-nyɛ dɔɣim. Ka yinyahili na yɛn kana ti pahi di zuɣu bɛ ti ku deei n yɛli ni tinim ti sani ka lala binyɛhiri ŋɔ yirina maa. Sapiinima a sa bi yɛl o gba man sa n-yɛl o. na ni ti kaai ti yɛla ni alikauli maa ni a bi paandi li din ti doli di nyaaŋa ni n yihim o daalahichi. Iin, o yɛn ti kana ti yɛla shɛm m-bala. Yɛltɔɣa shɛli ka n yɛra yaa n daa ku chaŋla puuni n ti ku be puu maa ni ka paɣa maa ti yina n zuɣu ka naan yɛli ma ni n cham ti deegi n paɣa maa ni pari Naawuni zuɣu ka n yɛra m ba ni n cham ti deegi n paɣa maa ka n yɛl o ya n ku lan tooi deei paɣa maa yaa ŋun yɛli ma ni ŋuni ku yɛli ma shɛm m-bala maa. Dimbala maa ka n ti ku lan chani yaha, ka o daa tuhi ma soli yaha. Ni o ni ku yɛri ma ni n cham ti deegi napari maa, ni ŋuni n-daa yɛn, ŋuni n-daa zaŋ o ti ma, di zuɣu ni m paɣa m-bala ni n cham ti deegi o. Ka n yɛli o ya n ku tooi lahi deei paɣa maa. To, ka o yɛli ma ni o ni yɛri ma ŋɔ maa, ni man dii bi chaŋ ti deei paɣa maa, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ŋɔ ni m be m-bɔri lala bini ŋɔ. Yi bi yɛra, dama buyi m-bala ka o kana maa. Yi bi yɛra binshɛɣu yi ti niŋ la ka yɛn yɛra. So ka yi zuɣu ŋɔ, yi ni ti niŋ yɛn yɛra. Jɛtuma, yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ yɛri ma ŋɔ maa, din nyaŋ a yaa. Ni di nyaŋ a yaa, n ko ku tooi wum yɛtɔɣa ŋɔ maa. Goli maa na tiŋa. Goli ŋɔ. Na gomsi. Ma. Naa. Cham na. Wula m-bala? Oi. Ka ti boli na. Garisi, ʒini na, ʒini na, ʒini na. Oi. Wummi je tuma noli ni. O yaa yɛn bɔri ni o chaŋ ti kpe paɣa la yɛla ni ka ku zani yim ka zaŋ yɛtɔɣ shɛli tiri ma ni n ku tooi wum. Yaha ka a ma wum. Yɛli ma. Ni paɣa ŋuni yaha? Chɛ ka o tɔɣisi ka a wum. Wula ka a yɛli maa? Yɛli ma. Ma, ma, man pun yɛla. A ka yɛli ka n gba wum. Wula ka o yɛli? Paɣa so ŋun daa kpari ti di saafe maa, ŋun daa kpari saafe maa, o kuli doli ma n labi ti deegi napari ni m paɣa m-bala. O kuli yirila n zuɣu. Nagunsi, nyini a nya yɛtɔɣ shɛli a ni mali tiri ti ŋɔ maa, a bi niŋ haŋkali bee a yi chaŋ ti lahi kpe paɣa maa yɛla ni, ti ni m-bahi bahi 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 ti dahi ti tari ma ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. Ti je buri, ti ni yaa je yuŋ chandi, yɛlimi ka o wum, yɛlimi o. Je tuma, a mali alaafee? Eh? A ni nyɛ din kam daa niŋ, Dagbamba n-yɛri ni bɛ luɣisirila ninvuɣ Bɔnfaa. A na nyɛla bee a bi nya? Ka daa yɛtɔɣa pala ka a lan bɔra ni a lan bom biriti bɛ o? Ti ni labina ti ʒini ni ti niŋ ʒinahigu maa, ka a lan bɔra ni ti lan yiɣisi n-lan da wuntaŋa bɛ o? Eh, to ŋ-ŋɔ la ŋ-ŋɔ a ni niŋ piɛlim, a ko n-yɛn chaŋ a chandi. Ti ni mi a yɛli A ko kura la, n-yɛn chaŋ a chandi. di yɛli pala ŋɔ ŋuna ti ku lahi saɣisi. Zaɣ ka di kpila ka Ka ti mi. zaŋ bahi ma ŋɔ. Wai, ti bi mi li. Ti bi mi li. A niŋ piɛlim n-chaŋ kpe yɛl shɛli ni din nyaŋ a yaa. Nyini, Di ni nuu kani. a paɣa pun kurigi ʒiya la. Ka a bi lihiri li. Din bi tɛhira, din yɛn chaŋ ti, n-ti lan chaŋ ti kpe yɛl pali shɛli ni din tɛhira. Yi ŋun lihiri ma ʒii ka naai zaligu la. Yaɣa ŋun ku yirina, shiri ka o ŋmara. Yaɣa lala paɣa ŋun ku yirina gba, ya ka o yirina. Ʒi ma n-nyɛ bia ŋɔ. A ni zali a maŋ yim, nyin zalimi a maŋ. Nyini, nyini, hei, mirifa, mirifa, chɛ ka zuŋɔ zaŋ a piligu ni a bahigu ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. A ti pali hal yɛli ti lala yɛtɔɣa ni ŋmaagi a tibili ŋɔ shɛli n-ti a ka a ŋuui. Maa mi ba. Ka ŋun ŋɔ yaa, o ni dan yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, amaa man ka daa nyɛ ni nya ŋun yɛn bu a. A ku baŋ, to di saha nyini yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. A ni nya ŋun yɛn bu a, a ku baŋ. Wumma, nyini yiɣisima. Din daa niŋ maa biɛla n-daa bala. O ni be shɛli maa, a ni tooi paagi o. Ʒirilan ni o ʒirilan kpe be mɔɣu maa ni n-ŋmir o ʒiri ka o ku na ti ʒiya maa. O yi ku bɔri yɛtɔɣ shɛli, o pun zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti puli gariti ni o zu ti hankali. Nyin kuli ma hankali bili ŋɔ, a niŋla zahara bihim. Di pa gbana ni ku lu alaha ka bihim ŋahindi zuɣu. Nyin ŋɔ maa ni tooi, a paɣa ni tooi kurigi ka alaha bɔri paɣa maa pahi. Ʒiri ka o ŋmari maa. Ʒiri. Di viɛla. O ŋmili ʒiri. Ti nya ŋarima kpam ni yɛn doo shɛm. Shima, anjo, no ku yɛla shɛli, bumbo kɔbiri ka a yi zali. Eh, bu kɔbiri ka a zali. Sɔŋ sa chaŋla sansan ni ti pili ka o yɛn ŋɔ na ka sa. Ni zaŋ ni fo tukuli zali kɔbiri lala ka man yɛn yɛli o. Wala, ka lahabali. To, lahaʒib shɛli niŋ n puuni. Loori ka di gbaai ma ti beni pɔŋ n yi chaŋ kpɛna ti piiri ma laasabu. To, n wumda. Wula? N yɛn zaŋ saɣisigu shɛli n yɛla na pahi. O wula? Ni wula? N nyɛ paali kam ŋɔ paya. N tumdila o ni so ni ti fiila. M mi yiɣisi bɔ ayi ŋun ni so ni ti fiila. N ni tooi ku yi sambani ti na kpɛrila duu. N nya n pa na dundoli maa puuni duu maa puuni o ni so ni ti fiila. N ku fa paɣa maa nti kpe nti bɔh a, a mi ŋuni n-ti fiila? Ŋuni n-so n-ti fiila? Ŋuni mi so n-ti fiila? M mi yi duu maa ni zaa. So kani. So so ka duu maa ni. Ka di gbaai ma tabi ma a yi bɛ ŋɔ di ti ni nyɛla di yi bilsim ni. A ku tooi baŋ la ni yɛn yɛla shɛm la, paɣ so o lahi yi kpɛri ni tim o ka o zo dunia nya ka ti nya. Di nyɛla a ni yɛli shɛm maa yi bilsim ya. Yɛtɔɣ shɛli bɛ dabaŋ nyɛli timbaŋ, a waya o, di dii chaɣiri muɣisa nyaɣi. A waya o. Di chaɣiri maa dali Nora, ɛɛh, ni lihiri zuɣu ni tiŋboli wula. Amaa di zuɣu bi tuɣili daa ni napari ti yaa zaa. A wula yo, to ni yɛri shɛm zaa a wula yo, di yi nyɛ shɛli kam di lahi chaɣiri chaɣa suhu doya di ka dabiɛm puuni di saɣaya to a. Ami, ami. Di chaɣa dabiɛm bala ya. Gafara. Yiŋ biɛwula naa ti daba ayi m ma nim maa biɛwula m ba nima naa ka bihi maa biɛwula naa alaafee biɛni woi ka tiŋ kani polo Tinsi maa galisiya ka chɛ ti daa ʒini kpachilo. N yi nimaani gari tiŋ maa zaŋgbaliŋ bee n kanna zaŋ deei di yuli zaŋgobili ni gba ti daa ʒiniya. Ka lahi nyɛ di zaa ya ni m-bala bee? Eh, ti ya ku bala. Dama a ku ʒini tiŋ ni ŋuna maa kpalinla a yɛligu. Yɛlimaŋli. To ti ni yi shɛli ha kanna ŋɔ maa tiŋ maa yuli maa tiŋ kam Wamali ka bɛ boli li. Naabɔɣu. Naabɔɣu Wamali ka ti yim kana kpe ŋɔ. Yɛlimaŋli di mi ni kana shɛm ŋɔ maa yi ku chaŋ ti ʒini tiŋ ni nti yɛn ʒini n-teegi yi naba yɛla maa ti yaɣi. Daa binshɛɣu din chɛ ka n yɛli lala maa, ni yiɣisina baaba, dama n niŋ ku niriba pam. N yɛli maa n ku niriba paai ninvuɣ pihita. Tuuli tiŋ shɛli ni daa ʒini maa, ban daa ku kpi bɛ daa paai ninvuɣ pina. Tiŋ maa zaŋgbaliŋ maa ka a ku chɛ ka n na gbaagi zaŋgbaliŋ maa ninvuɣ pia daa bala bɛ ni ku kariti shɛli ka ti yɛn kanna ya ŋɔ niriba anu tiŋ Naabɔɣu Wamali maa Wamali maa ninvuɣ pinaanu n-na do barigu ni ka n yɛra ni kana ŋɔ maa ni ku kpɛna yiŋ n-kuli lihiri ginda ni ti kuli lihi zahim maa yiligu mini yɛli n bia ŋɔ maa m-pa shee ti kpɛna yiŋ ŋɔ. A naan deei ti, dama ni kuli lihi maa di ŋmee du kuma bala, a bi nya duu ŋɔ maa di ŋmee so ka dinni. Din na lu n-dahim na bi lu naai ŋɔ maa gba, hali ti naan tooi baɣili ti nɛma ka di baɣi zaɣ yiŋga. A ba niŋ maa nya. N yiŋ o lana n yi chaŋ ti baligi o tabili ni paɣ paani ni o bia ka di nyɛ ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa bɛ ŋme n-ku a. Ka n yɛn niŋ wula yɛli lala yɛlli ŋɔ? Ka n ni tooi gbib a. A ku chɛrimi ka di lɛbi a shili bɛ m maa sunsuuni. M pa shɛli n yi di zaŋ kpalanzia gbuba ka di ʒi n-gbuna ka ʒini a yili ŋɔ. Tuuba ka n bɔri ni ka chɛ ni tum tɛɛ shɛŋa ŋɔ maa zaa n yi bi niŋ tuuba. Nyɛ tuuba ku lahi tooi deei. Bɔzuɣu? Nyɛ tuuba ku lahi deei. A tuuba ni ku yɛn deei shɛm nyɛmi ka a chɛ ka bɛ kabi dari m-mali buɣim pam ka kpuɣi a niŋ din ni ka a kuli di n-kabi zaa a tuuba ni yɛn niŋ din ma ni lee ku yɛn lee ka din yɛn deegi a m-bala. Hal a tampilim hal di yi yaɣiri nti futi na di ku yɛn domi di bi yɛn chaŋ shɛli. Maa ti yɛli ti shɛm ŋɔ di saha ku tooi bɔri ti maa. Amaa yɛli shɛm maa gba ʒiɛla naa ni pahi suɣuri a ni na ku deei ti ka ti ʒini vuhim maa ti paɣira a ni niŋ zuɣu ni ŋmaligi zuɣu ti bela binnyurigu soli ni nyu ka chɛ dina beni boo ka n lee zaŋ ti n zu binnyurigu ŋuna di nyɛla kuree bini ti ku lihi maa ti bi nya bindirigu binnyurigu maa ko ka ti nya. Bihi maa bi nyurili bihi bi nyurili naɣala zaɣ kura ŋɔ maa to ka pini ni bi zaɣasiri maa n ku tooi zaɣasi to n paɣaya o mii yiya ka bia maa naham ma maa A bi tooi tum tuun ŋɔ ka bɔri ni a lan niŋ tuuba ka di deei. Oi! Naawuni ni Naawuni Naawuni ni shee. Oi! Ami ami oi! Ku niŋ tuuba oi! Ka pahi yimaasili ya. Oi! Ayi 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 ni di naaya. Niŋ tuuba naaya. Oi! Karasu. Oi! To, ti chaŋ ya yaa. A ku tum tuun ka bɔri ni a tuuba deei. To ka bɛ ti ma lama lee bihi ŋɔ mi bi nyuri li bihi ŋɔ di yaa gari bihi maa yaa to ku chaŋ dee n gba ku zaŋ bini kpahi ya Di mini yaa maa yaɣiya. Paɣa ti daŋ niŋla binshɛɣu mali. Jɛtuma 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 wula ka n yɛra yɛtɔɣa ka a mali li furi tiŋa? Wula ka n yɛra yɛtɔɣa ka a mali li furi tiŋa? Wula ka a lan bɔri ni n yɛla ni a chaŋ ti deei napari ka o lɛbi a paɣa na? Wula ka a bɔri ni n yɛla? Nyɛ paɣa pumpɔŋ a pa bɔrila mana shintɔɣu ni maa. Bula ka n yɛla yɛn ku chaŋ ti deegi paɣa maa. Dagbaŋ bin yɛli ni saɣisi ti dɔni paai dikpuni yila paɣa kpunkpan duhi pa yɛn to taba. Karama m mina kpunkpan duhi yɛn to taba. N yɛla mi yɛn ku tooi chaŋ ti deei paɣa maa yaa, man yɛla n ku tooi chaŋ ti deei paɣa maa yaa. Je tuma ka n yɛra yaa, eh? A ni daa baŋ ni di ku tooi nani maa bee i ni daa baŋ ni di nyaŋ ya maa, yi daa bi kpɛri na n yɛla ni. Eh, ka Yi daa kana bula ka n daa bɔhi ya. N daa bɔhi ya, ya yi nini yi bi tiɣi taba, yi ni di kpe n yɛla ni. Ya ni yi nini tiɣi taba ni yi ku saɣi yi tab nyaansi. Jɛtuma a ŋmari ʒiri. I pɔri pam ni yɛn dihi ma ŋun ʒiya ŋɔ vi. A ŋmari ʒiri pam. Yom ka a chaŋ ti deei napari ka o lɛbi a paɣa. A yi bi chaŋ ti deei napari lɛbi a paɣa. Ti yɛn kana maa a yi ku bɔri li. Yɛltɔɣa malila bɔhigu na ŋɔ. Ni yi biɛra ka kana ti yɛya ni o biɛra ni a tim o tilaa ka ti yɛya ni o kpaŋa ni di taali nyɛ din sani. N daa biɛrimi ka ti yɛn bɔra tilaa n mi lan kpaŋa n lan je yaha. A ŋmari ʒiri pam. A ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa bilim yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Doro ni yɛn kɔri ka a ʒiya maa a bi kpaŋ. N bɔri ni m bɔhi a zuɣu ka lihiri a zuɣu ni chani shɛm niŋdi binshɛɣu kam. A ni ʒi kpe maa zaaha napari yɛla m-be a suhu ni ka a be maa ʒi ka niŋ. A kpaɣi so a ni zaŋ ka o be a yiŋ maa taɣi ka a lihiri o a ni lihiri o la napari zuɣu ka a kpaŋ maa. Ka daa nyɛ a tuma m-bala ŋɔ. N tuma m-bala. O yɛn yɛla zom Naawuni chɛli ti yaa. Chɛli mini nafa ti jɛbu ni suhuri ni daa yu taba ti mini ʒiya. Hal di ku nyɛ a ni yɛli shɛm maa n-nyɛli gba, amaa ti lahi yɛli ya. Chɛli ti, zom Naawuni chɛli ti. Chɛ tuma. Yaa chɛli ti yee chɛli ti. M yaa, man ni yɛn chɛn ya shɛli nyam, yaa deei na pari kuliba. Lala ŋuna. N daa pun yɛli ya, yɛn yɛla zuɣu ka n kahi ŋmaŋkura nti kpe mɔɣu ni m-pa ninsala. M bi kpɛri daadama yɛla. Yinim daa kana ti kpe n yɛla ni. N daa ʒila n-ʒiya ka yi zaŋ yi yɛla paai ma na. Yi ka ti lan yi a yɛla ni. Yi bi yi n yɛla ni, ka n yɛli ya, yɛma m bi lɔri alikauli ka di yiɣisira. Saha shɛlikam n yɛri ya li. Ya yi daa pun kana n daa bɔhi ya ni n tiri taba ka ya mi ni n tiri taba. Alikauli shɛli maa ni lo n-ti ya maa, ya yi pala ban yɛn tooi yiɣisi shee yi zaaha kuli nyaaŋa. Shee ka a chaŋ ti deei na nima. N kuli chaŋ yaha ni bɔi ni n kuli chaŋ man kuli chaŋ ti yuli Amaa nyɛ nyin ŋun ʒiya kpalim kpaai yɛltɔɣa ka yɛn zaŋ ka a nyɛ nyin ŋun ʒiya ŋɔ a ni daa yi kura ni di nyɛ ka ku lahi nyɛ yi din gili dunia bɔbili kam goma yɛra yɛltɔɣa shɛli. Kabir shafi ŋɔ n-chɛu kabir shafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. Kabir shafi m-bɔŋɔ n-chɛu kabir shafi m-bɔŋɔ ni sori ti yi o kpee nyaaŋa. N yuri je tuma m mi na yurilim ŋɔ dunia ŋɔ shɛli n-kani ni tooi waligi ti. N yuri je tuma n suhuri a mi miri ka di zaŋ ma zali sochira. N suhu ŋɔ bi di tuya ka di malila shaafe. N naan yooli ka a nya yurilim shɛli ni mali tira. Dunia ŋɔ nyama doo n-kani ka mali yɛn yu o ti paagi a n yura. Ti dali kauli shɛli tiŋgbɔŋ ŋɔ n yi ti yi a nyaaŋa nyama din di chɛ ma. Kabir shafi m-bɔŋɔ n-chɛu kabir shafi ŋɔ ni sori ti yi